Please kneel to pray to Our Lady of China. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church, Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for us. Oratio Emperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaong mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabota na sinautob an sa imong kabutan at tamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalanggibo. Asin ngunyan namamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring. Sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Diyos maray na aga po sa indong mga tugang. Ngunyan isiniselebrar niya to ang memorial ni San Juan Apostol. San Juan Apostol asin Evangelista. Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat sa kahagadan ni June and Lani Rico and family, Sanyosa family, Salvacion,
Apodaca family, Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Thanksgiving prayer for all the blessings and the gift of life ni Emery Baya and family. Para sa espesyal na kahagadan, prayer for good spiritual, physical, and safety of my family ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Espesyal man na kahagadan ni Jimson Ronald Lee, Rowena Tan Lee, Bianca Luis Lee, Cheska Joy Lee, Judy Remelin Lee, Jacqueline Rose Tanyada, Christian Jenson Tanyada. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para sa kalag ni Eduardo, dulot kan Mendoza family. Kay Froilan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Kay Justin Raymond kan Sanyosa family. Para sa kalag ni na Elmer, Karina, Elmar Charvin, kan Ricafort Discaya family. Para sa kalag ni na Karina asin Elmer, kan ZD and Discaya family. Para sa kalag ni Aida, kan Lauta family. Kay Jose, kan Villaflor family. Para kay Oscar Brahan, kan Imperial ND family. Para kay Remedios, ni Claire Belda and family. Sa kalag ni Nestor, ni Emery Baya and family. Asin sa gabos na kalag, dulot ni salbasyon. Banwaan ni Diyos, matinog po ang gabos, asin awiton niya to, ang awit sa pagpuon. Kanama, sinaki, sinkan Espiritu Santo, Amen. ang grasya, sin katonino nga ni Yesu Cristo, kagurang nantahan, pagkamot kan Diyos, sin pagisumaro, kan Espiritu Santo, mapasa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Ang atugang ako, taan sa mga kasalan, tangani magkanyo, kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles and Santos, asin sa indo mga tugang, nako'y pamibihis kaguranan ng Diyos. Mayara ka man lagod sa tuon Diyos na makakaman, sin pagapatawadan sa mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen.
kan Espiritu Santo sa kamurawayan kan Diyos. Mamibig kita, O Diyos na nagpahayag sa mo kan mga hilom na bagay kan sa imong tataramon, huli kisanuan apostol, waras sa nabibibig kami, naan makangalas na pinahimati niya sa mo makamtan mi sa mahusay na pakasabot. Huli kay Kristo, kagurang na niya mo sa imong aki, kay iba mong nabubuhay, sinagahade, kasaro, kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos ng kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateon nyato an enot na babasahon. Ginuno sa kapinunan kan enot na surat ni San Juan. Sarong bagay na yaon na poon sa kapinunan, bagay na samong nadangog, nahiling kan samong mga mata, samong namasdan, asinadutan kan samong mga kamot. Ang tataramon na iyo ini ang buhay, ini ang satong pag-oorolayan. Ang buhay na nasabi nagpahiling, nahiling mi asin kami nagpapatotoo. Binabareta mi sa endo ang buhay na daing kasagkoran na yaon sa Ama asin nagpahiling sa to. Ang samong nahiling asin nadangog, ibinareta mi sa endo, tanganing kamo makisumaro sa mo, siring na kami nakikisumaro sa Ama, asin kay Jesucristo na sa iyang aki. Ini sinusurat mi sa endo, tanganing ang samong kaugmahan, maging dalisay. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang mga banal mag-oogma sa kagurangnan. An mga banal mag-oogma sa kagurangnan. Ang kagurangnan hadi, ipag-ugma kan daga. Ang gabos na kapuruan mag-ugma. Panganoron asin kadikloman asa palibot niya, ang sa iyang trono katanusan asin karahayan. An mga banal mag-oogma sa kagurangnan. Ang mga bukid na tutunaw siring sa taro, sa atubang kan kagurangnan, in bilog na banwaan, ang langit nagpapahayag kan sa iyang katanusan, nahihiling kan katawohan ang sa iyang kamurawayan. An mga banal mag-oogma sa kagurangnan. Ang liwanag minasirang sa mga tawong matanos, ang kaugmahan para sa mga malinig ang puso. Mga banal, mag-ugma kamo sa kagurangnan, magpasalamat kamo sa iyang aram. An mga banal mag-oogma sa kagurangnan. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Enot naldaw ni Simana, si Maria Magdalena, nagdadalagan pasiring kay Simon Pedro, asin sa disipulo na namumuta ni Jesus. Danga nagsabi, kinauaninda sa lulubngan kagurangnan, asin day niya to aram kon sa ininda ibinugtak. Si Pedro, sinang disipulo nagpalulubngan, nagdalagan sinang duwa, alagad ang disipulo. Ulit taurog na masigkat kay Pedro,
nainot sa lulubngan. Duminungaw sa lulubngan, nahilingan mga tamong nalino sa daga, alagad ay naglaog. Si Simon Pedro, nanahod dyan, naglaog sa lulubngan, ang sinahiling ang mga tamong nalino sa daga. Hanpodong sa payo, dahi kaiba kan mga tamong nalino, kundi nalulukot sa runggilid. Dangan naglaog man ang disipulo na nainot sa lulubngan, asin pagkailing kayto nagtubod. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray na agas sa Indo. Katulong aldaw ngunyan kan piga silibrar na oktaba o 8 aldaw pagkatapos kan pagkamundag kan stong kagurangnan. Asin sa aldaw na ini pinagsilibrar man ang kapistahan ni Juan na Evangelista na iyon nagsurat kan ika-4 na Ebanghelyo. Asin sa nadagog niya to, ang description ki Juan Evangelista ayon na siya ang disipulo na namumutan ni Jesus. Kulita, bako sa nang pisikal na ipinailing ang pagkamuot ni Juan Evangelista kay Jesus, o ang pagkamot ni Jesus kay Juan Evangelista, ulit akan huring pamanggi, Last Supper, duman po sa tukawan ni Jesus, katayid niya si Juan Evangelista. Asin kang nagharapotan na kung sisay ang mapasaluib sa kagurangnan, rani o tilted na marayso payo ni Juan Evangelista sa kagurangnan. Kaya sabing namamuta na disciple o beloved disciple. Pero magkumanggaro ini ang pinakadailan, kundi na sayang kung nagtabasa kita kan Ebanghelyo, surat sa Juan Evangelista, ang sayang mga ideya manungod sa kagurangnan, halangkaw na maray, no? Kaya ang sayang simbolo sarong agila, no? As in sa iyang pagkasurat kan Ebanghelyo, ibang-iba ang style, no? Kaya dahil siya pigsabay duman sa tulo, Ebanghelyo susog ki Mateo, ki Lucas, ki Marcos, tapig apo ditong synoptic gospel, hulita, kung kihilingon pare-pareho ang style. Ini si urog na halangkaw o hararom, kaya pigsabing different kind of theology. Pigpailing duman sa Jesus sa Ebanghelyo ni Evangelista na kay daw pang panahon buhay na siya. Kaya nga ni sa pig-apod na aki ng Diyos o ikaduwang persona kan banal na Trinidad. As in sa nasabing description, pig-apod man siyang tataramon nin buhay, word of life. Kung word sa na ini, o pigsabing salita, no? Na salita ang mga propeta, pig-announce kang propeta, na may sound, may letra, bako manggaro arugan sana, kundi ito mismong word na may buhay, nagtaonin buhay, iyon ni mismo so naging tao. Kaya pigsabi ni Juan Evangelista na naduktan mi ini, nahiling mi. Iyon ang haloy ng sekreto na pigpa-announce, papahayag, alagad sa samong eksperyensya, no? Pig-repair niya sa kapwa niya disipulo na namatian ninda, experience ninda ang mismong Diyos. Kaya ini ang pigasabing word of life. Kaya pigasabi man sa ibang parte kang Ebanghelyo,
pareho man kay Saint John, na si Jesus, iyo ang buhay, katotohan, asindalan. Jesus the way, the truth, and the life. Kaya, kung natapos na, alimaw, nagbasa kita kang Ebanghelyo, so tulong Ebanghelyo according to Matthew, Mark, and Luke. Kung natapos tanan pagbasa kaan, saka kita mabasa kay Juan Bautista, kawan Evangelista, Gospel of John, inulita mas hararom ini. And maintindihan taso sa iyang theology, ninulit sa roman sa background, na exile siya, no? Pinatapon siya duman sa rong isla, pigapod na Patmos, harani sa Turkey. Kaya dumanggarong siya nagparahurop-hurop, no? Kasabi ni Jesus kang bago siya magsagat sa langit. Sabihin niya si Pedro, ano ngayang pakiaram mo kung gusto ko ngayon siyang day magadan? What is your concern if I want him not to die, no? Garopig para announce rin ni Jesus, ikang iya Pedro, araw ka na magagadan ang paaging pagadan mo, pati warik kaya o kaya kung ano-ano, sa day mong gusto, gigibon sa imo, no? Bako ka na ngayang malaya, no? Pero when they were asking about John, they sabi si Jesus, basta ngaya, kano ngayang labot mo kon gusto ko ngaya siyang mabuhay na o day magagadan, no? So this was the statement. At sa nasabing pagkabihag or exile, duman so dakulo na pag-urop-urop ni San Juan. As in, siyang mayong agom, as in, in his capacity, so pigsay ba ni Jesus na aki o yan sa imong ina, no? Ina o yan sa imong aki, no? Yun yung papatungkulan niya si Juan. Sa remaining days ni Mama Mary, si Juan ang nag-take care sa iya, no? Siguro after na-exile siya sa Patmos, nagduman na siya sa Ephesus, as in duman niya inataman si Santa Maria. Ngunyan sa Ebanghelyo, ang saro naman na nagbago kay John, iyo so pagiging mapakumbaba. Tadawan pag sa beginning kan Ebanghelyo, na pigpahayag sa to kang Synoptic Gospels, si Juan natugang ni Jaime, no? So James the Great, mga mahambogon bagay ni, no? Grabe ang mga yabang, no? Mala nga ni ka nag-agi sila sa sarong lugar ng Samaria. Gusto nindang di sinabi paagi, sabi kang magtugang, gusto mo nga kagurangnan, paoranan tanin, kalayo, no? Ganda nun, no? That was the time na day paninda na anuso, day pamaray na i-interiorate o ang katugudan kang kagurangnan. Pero ining nangyari na binasa ta after the resurrection of Jesus. Kaya nabago na si John. Pig-recognize niya sa leadership ni Pedro. Kaya di agad siya naglaog sa lulugan. Hinalat niya pa si Pedro. Tapos kang makalaog na sa kapas siya naglaog. Na nagpapailing kan sa iyang kapakumbabaan. So, he was already changed by the resurrection. Siring man ang sayang tugang, no? Si Santiago o James, pareho sindang nabago. In fact, si James, nagdulot man kang buhay, nagiman na sarong martir. Pero dahil ko aram kung iuman ini si James na naging bishop of Jerusalem. Pero some are saying it is the other James, no? Si James the Less. So, agad ang intercession ni San Juan Evangelista, pangajita, agad ang balaog
kang kabanalan, kabinian, kalinigan, being a virgin, as in closeness to the Lord. Siyang pig-apod na beloved disciple. It's good to pray through Him and ask God for the gift of chastity, for the gift of maray na pag-isip, tanganing sa tuyang pagiging disipulo, kang kagurangnan, siring sa inda, makaabot man kita sa dagang panuga, sa daga na gabos kita gustong makaduman. Bendisyon. Pagpamibig ka mga tugang, tanganin sa ko asin sa indong atang, maakaw man lugod kan Diyos amang makakaman. Ako on malugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos ang nagpayag sa mo kan mga hilom na bagay kan sa imong tataramon, huli ki San Juan Apostol, warasan namimibig kami, naan makangalas na ipinamahimati niya sa mo, makamtan mi sa mahusay na pakasabot, uli Kristo na sa moong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Mata sa nakakaligtas, dahil minsan sa iyo nagpasalamat kami sa iyo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman na dahil kasagkoran, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Sa kapistan, kading sagradong misteryo, anday nahihiling sa iyang pagkadiyos, nagpailing ni hayag sa imong pagkatao. Asa ni inaki bago kan mga panahon, nagpon mabuhay sa panahon, tanganing sa pagpapabangon sa iya man sana kang gabos na napadungkal, isulit ang gabos na karahayan, asin ang tawong nawara, pabalikon sa langit no nakahadean. Kaya kami, kay bagang gabos ng mga angheles, nag-uumaw sa imo, sa maugmang selebrasyon, nagrurukyaw. Palokan sa imong kamurawayan.
ni kanagadan banal, borabo din gabos na kabanalan. Kaya ni mga atang namimibig kami, pabanala kanabon sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo. Kan siya sa lugaring nabuot, pinagpasaluiban sa pasyon, nagkuhanin tinapay, sin pagpasalamat binaakini, asin tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini. Tainiyan sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggis, sa pagkakanyaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinaoso sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kaini, tainiyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago ang sindani na tipan na papabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, kini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagalan mo kagurangan, ipinapamaritan niya mo ang pagkabuhan mo, liwat ipinabayang sa tunay na Kaya kami nagurumnum sa iyong pagagadan sa pagkabuhay liwat, dudulot sa iyong magagurangnan, kining tinapay ng buhay, singkalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang sin maglingkod sa imo. Asin nagkikimahira kami na nag-aarang, kami nagpapakinabang kang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kiramdama kagurangnan sa imo simbahan na nakalakop sa bilang na kinaban, tanganing balubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, asin kang kabos na klero, siring man, garamdama sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, urog na itong pinapamibi sa misang ini, asin ang kabos na gadan, dangan ako asinda sa liwanagan sa imong lalawgon. Kaya kami kabos, namibig kami, tanganing kaiban, Santa Maria Virgen na inakan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, San Judas Tadeo, San Juan Evangelista, singabos na apostoles, singabos na santos na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkani kong maging kairaskan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw si pamaraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sin kaiba niya, sin sa iya, sa imo, Diyos, amang makakaman sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan na sing kaumawan sa gabos ng kapanahonan kan mga panahon. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Natugduan ka mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no ng kaugalian. Nangangahas kitang magsabi, Amanyamo na yaon sa langit, pabanalon ngaran mo, magdatong kahadean mo, mangyari ang bot mo sa dagan, siring sa langit, sa mong kakanon sa aral daw, tao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samo mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo na nagkakasala sa muya, sinare kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamon katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging dani taling kasakasalan sin manligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglao masin pagdatong kan sa mong paradigtas na sa Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan,
siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Si Kristo kagurang nani, kada nagsabi sa mga apostoles, tuninungan ni winawalat ko sa Indo, han sa kong katuninungan ang tinatao ko sa Indo, hare pagilingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, sinbabagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyo, sosog sa imong kabutan, kada nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninungan asin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo, kantandan, katuninungan. Peace be with you. Peace be with you. Pero ang Diyos na nagpapanak ng mga kasalanan ng ginawan, kahit lagi kami. Kordero kang Diyos na nagpapanak ng mga kasalanan ng ginawan, kahit lagi kami. Kordero kang Diyos na nagpapanak ng mga kasalanan. Kuwan kinabang, tawi kami ng katuninungan. Uyan sa itong kagurangnan, Kordero kan Diyos na naghapot kan mga disipulos, sintinaw sa indan, nagpailing sa indan, kamarawayan kan Diyos, orognan, tataramo na nanitawo sa persona ni Jesus. Siyang Kordero kan Diyos, sagpaparang mga salang kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kang Kordero. Kagunangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Tamanong kita, kanawak ni Kristo, sa buhay na daing kasagoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Shepherds
Mamaibi kita. Kagurangdan, papasalamat kami uli kan kadakol mong Diyos na makakaman, warasa na may ibig kami, ng tataramo na nilaman, ay narubay ni San Juan Apostol, danay na mag-erok sa mo, uli kining misteryo na sa mong sinisilibrar, siya na bubuhay nagahades kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Awiton taan, Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Hebrae, a te suspiramus, gementes et flentes, in hoc lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Jesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O Pia, O dulcis Virgo Maria. ora pro nobis sancta Dei Genitrix, Ut dignificiamur promissionibus Christi. oremus omnipotens sempiterna Deus, que gloriosi Virginis Matris Marias corpus et animam, ut dignum Filii et habitaculum effici mereretur, Spiritus Sancto cooperanti preparasti, Daud cuius quim oratione letamur, eius pia interdictione ab instantibus malis, era morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. kan mga pimibi intercession sa nunan Juan Evangelista, San Judas Tadeo, sin Mama Mary, kamo asin sa mahal sa buhay, bendisyonan sa ngaran ka nama, sin Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Dinulutanan, Banal Eucharistia, lakaw kita sa katorinongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsiyawi ng magagandang imig, dahil sa Diyos ay pag-ibig, nang Si Kristo'y isilang, may tatlong hari nagsidalaw, at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging araw. Bagong taon ay magbagong buhay, ng lumigayang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan